Zaj 10, txoj kev ntseeg tseeb coj li cas? Nqe 1, puas yog muaj tib txoj kev ntseeg thiaj tseeb xwb? Yexus qhia rau nws cov thwj tim tias, txoj kev ntseeg tseeb zoo li txoj kev uas coj mus txog txoj sia. Tiam sis Yexus hais ntxiv tias, tsuas muaj tsawg tus thiaj nrhiav tau txoj kev ntawd xwb. Vajtswv xav kom peb pe hawm nws raws li phau Vaj Lug Kub qhia. Cov uas pe hawm Vajtswv tiag tiag yuav tsum koom tib txoj kev ntseeg xwb. Yauhas tshooj 4 nqe 23 thiab 24, New World Translation hais tias, tiam sis lub sij hawm tab tom los, thiab nim no twb los txog lawm, mas cov uas pe hawm tiag tiag yuav pe Leej Txiv raws li lub hwj huam thiab qhov tseeb, rau qhov Leej Txiv nrhiav cov neeg zoo li no pe hawm nws. Vajtswv yog plig, mas cov uas pe hawm nws yuav tsum pe raws li lub hwj huam thiab qhov tseeb. Yauhas tshooj 14 nqe 6 hais tias, Yexus hais rau nws tias, kuv yog txoj kev ntawd, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb. Efexaus tshooj 4 nqe 5 hais tias, muaj tib tug Tswv, muaj tib txoj kev ntseeg, muaj tib txoj kev cai raus dej. Nqe 2, Yexus qhia li cas txog cov Kheeksatias cuav? Yexus twb ceeb toom tias yuav muaj cov xib hwb cuav los ntxias cov Kheeksatias. Lawv ua txuj coj zoo li lawv ntseeg Vajtswv, thiab lawv tej pab tej pawg ntseeg los kuj lees tias lawv yog Kheeksatias thiab. Tiam sis yog koj saib lawv tes hauj lwm koj yeej paub tias lawv yog cov Kheeksatias cuav xwb. Tsuas yog kev ntseeg tseeb thiaj pab tau cov Kheeksatias coj tus cwj pwm thiab lub neej uas Vajtswv pom zoo xwb. Mathais tshooj 7 nqe 13 txog 23 hais tias, nej yuav tsum nkag lub qhov rooj nqaim mus, rau qhov lub qhov rooj dav thiab txoj niag kev loj coj mus txog kev puas tsuaj, mas cov uas nkag lub qhov rooj ntawd muaj coob coob. Lub qhov rooj nqaim thiab txoj kev me uas coj mus txog txoj sia, mas cov uas nrhiav tau kuj muaj tsawg heev. Nej yuav tsum ceev faj cov cuav xib hwb cev Vajtswv lus uas hnav tsoos plaub yaj tuaj cuag nej, tiam sis lawv lub siab lim hiam li hma. Nej yuav saib lawv cov txiv zoo li cas nej thiaj paub lawv. Cov txiv hmab yuav de tau ntawm tsob ntoo pos los? Lossis txiv cev de tau ntawm tsob pos lws los? Txhua tsob ntoo zoo yeej txi txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi txiv phem. Tsob ntoo zoo yeej txi tsis tau cov txiv phem, tsob ntoo phem yeej txi tsis tau cov txiv zoo. Txhua tsob ntoo uas tsis txi txiv zoo yuav raug muab ntov pov rau hauv cub hluav taws. Vim li no nej yuav saib lawv cov txiv zoo li cas nej thiaj paub lawv. Tsis yog txhua tus uas hu kuv tias, Tus Tswv, tus Tswv, yuav tau nkag rau hauv ntuj ceeb tsheej, tsuas yog tus uas ua raws li kuv Leej Txiv uas nyob saum ntuj lub siab nyiam thiaj nkag tau xwb. Thaum txog hnub ntawd yuav muaj neeg coob coob hais rau kuv tias, Tus Tswv, tus Tswv, peb twb tuav koj lub npe cev koj tej lus, thiab tuav koj lub npe ntiab dab tawm, thiab tuav koj lub npe ua ntau yam txuj ci phim hwj los tsis yog? Thaum ntawd kuv yuav hais tseeb rau lawv tias, Kuv tsis txeev paub nej kiag li. Cov niag neeg ua phem, cia li khiav ntawm kuv mus. Nqe 3, txoj kev ntseeg tseeb coj li cas? Cov Kheeksatias tseeb coj raws li tsib yam no. Cov ntseeg tseeb suav tias phau Vaj Lug Kub yog Vajtswv txoj lus. Lawv coj raws li Vaj Lug Kub tej hauv paus ntsiab lus. Yog li ntawd, txoj kev ntseeg tseeb txawv heev ntawm tej kev ntseeg uas tib neeg xev tswv yim qhia. Cov ntseeg tseeb yeej coj raws li tej uas lawv qhia. Yauhas tshooj 17 nqe 17 hais tias, Thov koj muab txoj kev tseeb cais tsa lawv kom dawb huv. Koj tej lus yeej yog txoj kev tseeb. 2 Timautes tshooj 3 nqe 16 thiab 17 hais tias, Vajtswv txoj lus txhua nqe yog tawm hauv Vajtswv lub qhov ncauj los, thiab siv tau qhuab qhia, qhuab ntuas, qhia tus ua txhaum rov ua zoo, thiab cob qhia ua ncaj ua ncees, kom Vajtswv cov neeg thiaj li npaj txhij zog ua tau txhua yam hauj lwm zoo. Yexus cov tseem thwj tim yeej hwm Yehauvas lub npe. Yexus yeej hwm Vajtswv lub npe heev, nws thiaj tshaj tawm Vajtswv lub npe rau txhua leej txhua tus paub. Yexus tau qhia kom cov tib neeg txav ze rau Vajtswv. Nws kuj qhia lawv thov Vajtswv kom tib neeg hwm Vajtswv lub npe dawb huv. Txoj kev ntseeg twg thiaj li tshaj tawm txog Vajtswv lub npe? Yauhas tshooj 17 nqe 26 hais tias, Kuv twb qhia koj lub npe rau lawv paub lawm thiab kuv tseem yuav qhia rau lawv paub thiab, kom txoj kev hlub uas koj hlub kuv thiaj nyob hauv lawv thiab kuv nyob hauv lawv. Loos tshooj 10 nqe 13 thiab 14 hais tias, Vim tias txhua tus uas tuav Yehauvas lub npe thov yuav dim. Cov uas tsis tau ntseeg tus Tswv yuav ua li cas thov tau nws? Thiab cov uas tsis tau hnov txog nws yuav ua li cas ntseeg tau nws? Thaum tsis muaj leej twg tshaj tawm, lawv yuav ua li cas tau hnov? Cov tseem Kheexias tshaj tawm txog Vajtswv lub nceeg vaj. Vajtswv tau txib kom Yexus los hauv ntiaj teb no los tshaj tawm txoj xov zoo txog lub nceeg vaj. Tsuas yog Vajtswv lub nceeg vaj thiaj li yuav pab tau noob neej xwb. Yexus tshaj tawm lub nceeg vaj ntawd mus txog hnub uas nws raug tua. Yexus hais tias nws cov thwj tim yuav tsum tshaj tawm txog lub nceeg vaj ntawd. Yog li txoj kev ntseeg twg thiaj tshaj tawm txog Vajtswv lub nceeg vaj? Mathais tshooj 24 nqe 14 hais tias, Txoj xov zoo uas hais txog Vajtswv lub teb chaws yuav raug muab tshaj tawm thoob plaws lub ntiaj teb ua tim khawv rau ib tsoom teb chaws, mas thaum ntawd lub sij hawm kawg yuav los txog. Yexus cov thwj tim tsis koom nrog lub qab ntuj phem no. Cov ntseeg tseeb yeej tsis koom nrog lub qab ntuj no tej kev nom kev tswv, thiab tsis koom nrog tej kev cov nyom uas laj mej pej xeem muaj. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tsis xyaum lub qab ntuj no tus cwj pwm thiab tej kev phem kev qias. Yakaunpaus tshooj 4 nqe 4 hais tias, Nej cov neeg fav xeeb, nej tsis paub tias qhov uas nrog ntiaj teb ua kwv luag twb nrog Vajtswv ua yeeb ncuab los? Vim li no leej twg nrog ntiaj teb ua kwv luag, nws kuj nrog Vajtswv ua yeeb ncuab. Cov tseem Kheexias yeej txawj sib hlub tiag. Cov ntseeg tseeb coj li Vajtswv txoj lus lawv thiaj hwm thiab saib taus txhua haiv neeg. Thaum ib haiv neeg sawv tawm tsam ib haiv neeg, kev ntseeg cuav yeej koom tes nrog tej kev tsov kev rog ntawd kiag. Tiam sis cov ntseeg tseeb yeej tsis koom li ntawd. Cov tseem Kheexias zoo siab hlo siv lawv tej nyiaj txiag thiab lub dag lub zog mus pab txhawb lwm tus. Yauhas tshooj 13 nqe 34 thiab 35 hais tias, Kuv pub txoj kev cai tshiab rau nej, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Kuv hlub nej li cas lawm, nej yuav tsum sib hlub ib yam li ntawd. Qhov uas nej sib hlub no yuav ua rau sawv daws paub tias nej yog kuv li thwj tim. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 20 hais tias, Yog leej twg hais tias, Kuv hlub Vajtswv, tiam sis nws tseem ntxub nws kwv nws tij, nws kuj hais dag xwb. Vim tus uas tsis hlub nws kwv nws tij uas qhov muag pom, nws yuav hlub tsis tau Vajtswv uas qhov muag tsis pom. Nqe plaub, koj puas paub txoj kev ntseeg twg yog txoj tseeb? Txoj kev ntseeg twg qhia raws li Vajtswv txoj lus? Txoj twg hwm Vajtswv lub npe? Txoj twg tshaj tawm tias tsuas yog Vajtswv lub nceeg vaj thiaj cawm tau noob neej xwb? Txoj kev ntseeg twg thiaj txawj sib hlub thiab tsis koom kev tsov kev rog? Yog li koj xav seb, txoj kev ntseeg twg thiaj yog txoj tseeb? 1 Yauhas tshooj 3 nqe 10 txog 12 hais tias, Raws li no thiaj pom tseeb tias leej twg yog Vajtswv li me nyuam, leej twg yog dab Ntxwg Nyoog li. Txhua tus uas tsis ua ncaj thiab tsis hlub nws li kwv tij, kuj tsis yog los ntawm Vajtswv los. Nov yog tej lus qhuab qhia uas nej tau hnov thaum chiv thawj los hais tias, peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, tsis txhob zoo li Khayees uas los ntawm tus uas phem los, thiab muab nws tus kwv tua pov tseg. Ua cas nws yuav tua tus kwv? Twb yog vim nws tes hauj lwm phem, nws tus kwv tes hauj lwm ncaj ncees.